Kedamtang tarik 18 lo, 18/10/2021 aningkan Chandra Sing Rongpi pu inut Biswanath Karbi Live along pen a Biswanath Karbi hadak methang arong lo, hadak labangso Biswanath Karbi Live a CEO mata methang lo. Tame laso ke Biswanath Karbi Live along keklemdun mate kacharlidunbom inut arta kekom animsopi aphan alang apor hejan, apor hejan alang amek langnodet pu aphuthak apot halabangso a date mane tarik 18, 18/10/2021 ahut kesung kephodet a family atum nelitum a organization along an vanglo, atum asong along an vanglo. Labangso aphuthak nangcherapdun tha pusi nelitum along vang pen halaso ahut kadokave alam la kesung kephodet abang, abangpi, apo apei atum vanglo lapen halaso ahut Karbi Anglong Live pulo, Vicky Langne alangli inut a reporter alangliphan si nelitum chehangponlo. Alangli sitame kecheng pen inut alam nangchinidunlo. Lasi alangli mek langno choklemdet, laso a case ke alangli already doveklo. Halabangso arni amatsi nelitum haladak a KSA pen chenglok, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum do, lapen nelitum pen DC aphan sitame nelitum speed post pen laso lo palelo. Lapen hadak SP aphan sitame nelitum halaso ahut a case palelo, lapen juntu thebok her athana hadak post lo, Biswanath hala juntu kephovek a area he. Post hadak dak ta case palelo, FIR pilo. Hala kephodet abangpi a family atum pen. Lasi lapu lapu lo angbong along ke DC pen ta nelitum ha report nangpilo. Just laso apot ke laso case ke chalupo pulo. Tame angbong along laso case koson pen kopine avedet pu ajahak atum ta ningje sai do, tame labangso case abang ke lake POCSO Act apot pavedetji pu ke kaliji. Laso case abang continue bomji. Lasi kedamtang arni pen ta neli kepubomlo, Diphu, laman Diphu lo ba Karbi Anglong angkang media atum aphan ke keman an kepusi do neli. Mane Biswanath news ke dak Karbi Anglong abang ke mane padolong un nangne. Karbi Anglong news si Biswanath pon nangji, Biswanath a news si dak Karbi Anglong van nangji. Pi apotsi nangtum dak Karbi Anglong a news channel atum ke pa-upgrade, pa-upgrade ri pu aphan kali, pa-upgrade nangji, seta amonit lang nangji. Jongsi lason mek langno, no langno, sai langno keklem amonit atum aphan jongsi nangtum chance pibom, pa-upgrade bom pulote monit atum ke anu kaprek ta kachoklemji lake, klembom pu lake khang un-elo. Laso apotsi pini arni an tame lason aphan ardi piponbom apotsi laso sai lahai sai langno or langno pini ahui ke non ana cham birun edalo. Lasi non JAFA Journalist Award alangphan ke-nominate pon labang ke, ke-nominate atum si aphu plengple pusi neli ke nanglitum a channel pen pon long ponji. Jong pondakji lake. Athe inut amonit aphan award piji pote alang character, alang lifestyle, alang akethek, alangphan kopima lake nangji ason an ke perfect nangji. Perfect ansi alangphan isi award pipon un. Okol lake JAFFA award chot kalilo. Kaprek kaprek award sitame lang pame nangji. Sitame non lahai langle pin pensi kopi koson pen ne pen aphan award piponji pu labang nelitum asong mai chedon unde. Lapen Karbi Anglong arat tame chepatherak ri laso abangke neli ke nanglitum a-channel pen nangpudaklo. Lasi dopik lang kachepaduk atum lake lang ponnon. Alangliphan kelang selet pu alam kali. Amethang kachoklem a-or adur kechokche pusi nelitum ke, nelitum hoi pen ke pini arni an tame alangphan abangke nelitum man pintungte. Lasi monit ke henone aphrang batai pharo matha nangji. Nangli jongsi inut a-leadership aphan kelong nangji pu nachak pulote methang asai mesen keklem nangji. Halasi nelitum abangke nanglitum aphan mane nanglitum a-channel pen mane jongpon ingtungduklo, alam abangke lalo. Chandra Sing Rongpi aphan ke akoi kipi ta pusi penang an atum chethan pusi ko-an ahok. Akoi kipi ta pute hala kepho kesung keduk vek abangpi juntu a-osopi aphan alang cholamdet arloso ke lake ke ningje thap pulo ma. Halaso family atum ke pilo ingcham ma ningje thap hela. Media damset rat aphan, Karbi Anglong rat pen Biswanath Karbi rat aphan alangtum kerap kachohang lapen halaso arni tame penang an akethe keding atum nangchetongdunlo. Halatum ke te joklu mante. La Chandra Sing Rongpi si okol alang si chokchot mante. Alang kechokche pulote rat alangphan long doji. Alang lake chokchedet ajoine si non nang halaso ke a-family atum pen chenglok kadokave arat keto si ahok kangsai long nangji pu halabangso ahut media pen chenglok, DC pen chenglok, hadak SP athana aphan tame itum alo pikanglo lake. Tangte labangso case abang non register alo ma mate koson ilo? Lake halaso arni pensi register lo. Alang bail che-endet, jail jangdet hala nelitum chini unde. Tame halaso arni pensi register lo pen alangtum aphan tame police atum mate law and order atum kopima klem nangji ke lake aron ateng pen alangtum klem ponlo lake. Non hala kevangji lang apor pilo kedeng ponji step ke nanglitum ahin ta? Non itum non kevangji mate ephrang kevangji puke nelitum pu kali, kadokave aphan neli pu ingtung. Ko journalist pu alam kali, leaders atum aphan neli pu ingtung. Mane son, mane ot langno, sai langno atum aphan abangke ardi pipon nangne. ardi piri pu ne pupe, pi nangji, system si do nangji. Isi angdeng si latum aphan pi nangji. Alangtum aning kachirui pame kalo bodi pote hala abang ke promote un. Tame non ason son ke Karbi Anglong along tame kaprek kaprek a channel, media atum ta dopik. Do-olang. Halahai atum aphan ta langpon nangji. Lapen alangphan ke Karbi Anglong pu ali Biswanath apirthe along achephang phlup abang aphan jongsi award piponset pulote arat ke mo ke nanglitum aphan. Komat ma laso akam keklem atum aphan ke lake keme pu hok hidat pulo. Chandra Sing Rongpi amethang ot langno asonthot si hala award kepi atum aphan ta ot langno pusi lake matha nangkok pulo. Tangte Chandra Sing Rongpi aphan ke Biswanath Karbi alo pusi chethang si kono ho. Kalang lo, lake halaso ke kadokave ta dolo, halaso Karbi Lammet Amei atum tame do, pen rong gaonbura atum tame do, lapen halaso ahut chairman haladak pilo panchayat ke adim ke di hadak ke hadak ale thedung tang chetong lo lapen hadak thedung thedung a leader atum halaso nangchetong dunlo. Lasi haladak pen ta alangtum pulo, lason abang pu aphan ke nelitum ke accept un-e, lasi lason abang pu aphan ke dak pen ke nelitum ke babi si alang methang mata nangkathap nangkaphru si Karbi Anglong lok si do si pini arni ta Karbi Anglong si alang chepa-upgrade hoi lo. Biswanath ke alang chedam hai kedalo, kopi pulo, ladak ta question do. Alang jongsi mesen pulote Karbi Anglong vangteng ai angni ke. Biswanath along le kedo pen ta alang chepa-upgrade un. Lasi nang pini hala kechok ke arni pen si dokok pen non pini pen nang chepame pu labang ke. Ne.